sügisene kuldsete lehtede aeg on käes ja olgugi, et need lehed siin haljasala peal praegusel hetkel on tegelikult väga-väga ilused ja kahju oleks neid siit ära koristada, kuid lehed paraku ikkagi tuleb ära koristada ja kehtib praegu kaks varianti. Üks asi see, et ma võtan rehapihku ja siis rehitsen siin natuke, mis on füüsiliselt tegelikult mõnus, aga küllaltki ka raske. Teine asi on see, kui ma võtan kätte lehe puhuri ja puhun need lehed ära. Ja kui te küsite minu eelistust, millist lehe puhurit valida, siis ma igal juhul võtaksin akutoitel lehe puhurit, seepärast, et ka naabrid tahavad praegu nädalavahes soomikul võib-olla rahus kohvi juua ja puhata ja see praktiliselt müra ei tekita. See on suhteliselt vähe, mis siit tuleb. Ja pole muud kui puhume ära. Siin on praegu see koht, et pange tähele võimsust, et kui kaugele need lehed lendavad, mida ma siit puhun ja kui suure hooga nad minema lähevad. Mul on nendest makita mudelitest, mida siia meile on testimiseks täna toodud, praegu kõige esimene käest on ühe akuga ja no, need lehed läksid ära täiesti tööriist ja mingi pildi saime kätte. Ma võtan nüüd aku siit tagant ära, paneme nüüd akud järgmisele mudelile taha, see on juba natukene võimsam, küsib kahte akut ja vaatame pildis, kas lehed ka kaugemale lendavad. Nii, täitsa töötas. Muidugi üks asi oli siin nüüd juures. Ma ei pannud õlarihma, mis on võimalik siit peale panda ka, et oleks mul käele kergem ja selle väikse platsi üle puhumisel juba oli tunda, et käsi natukene väsis ja kui on suurema hõue või haljasalaga tegemist, siis ma usun, et peaks olema midagi, mis mul ihu vaeva vähendab ja töö saab kiiremini tehtud. Selleks ma võtan järgmise mudeli. Sellel masinal on nüüd akublokk nii tõsine, et siin enam väikseid akusid ei ole. Mul on akud siin ranitsa sees. Paneme ta siit nii kinni. Klõps. Ja selline ta mul seljas välja näeb. Ausalt öelda lamandub hästi vastu selga. Ma tunnen ennast üsna mõnusalt nii-öelda koolipoisi tunne. Ranits on seljas. Ja masin ka siit maast. Kui võrrelda nüüd eelmise akudega tööriistaga, siis koormus käele on oluliselt väiksem. Sellepärast, et akude raskust ei ole. Ja tegemist tõepoolest võimse riistaga ma proovin algatuseks toimetada ilma õlarihmat, aga ka siia on võimalik panna õlarihm, et koormus käele läheb veel väiksemaks. Vajutame sisse ja keerame volüümi põhja. Ja nüüd tuleks need lehed ka kokku korjata. Ütlete kindlasti, võtan nüüd reha ja aja kotti. Ei, võtan järgmise masina. Ja see on selline universaalne masin, et on kaks akut ja näete ka kott on siin küljes, kuhu siis saame lehed koguda. Ja kui te nüüd ütlete, et miks ma peaksin omale kaks masinat ostma, et üks on imemiseks ja teine on puhumiseks, siis päris nii see ei ole. Näete, sellele masinale on ka puhumisotsik ja selle ma saan, kui ma tahan. Panen siia sellele nii-öelda kotitorule otsa ja ma saan ka puhuda. Aga läheme sinna selle lehehange juurde ja vaatame, kuidas kokku korjab. Ja
ja kui tõepoolest lehti on rohkem kogudes, siis komplektis on ka lisarihm, et ma saan selle kogumiskoti endale ka õla peale riputada ja paneme ka edasi. Kõik enam vähem täis, väikese pausi aeg ja ühte asja ma tahan veel rohutada tõepoolest selle tööriista ja kõigi nende tööriistade puhul, mis on akutoitel ja suhteliselt väiksed. Me oleme siin koolimaja õues, tunnid käivad, mitte keegi ei ole akent lahti teinud ja hõiganud sealt ärge segage, meil käib tund, nii et nemad ei kuulnud midagi. Ja kui te nüüd seda pilti nähes ja minu juttu kuulates saite vähegi ergutust, et omalgi võiks kodus olla lehepuhur, siis esimese asjana astuge see samm, et minge makita Eesti Facebooki ja seal on käimas puhurimäng. Võtke sellest osa, kui teil veab, võidate endale puhuri. Kui ei vea, no siis juba kauplusesse ja tooge siis koju selline mudel, mida täpselt tahate.